Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a hiai a medical staff te'n a COVID-19 toh kisai in a awareness nasatak in a paipih lai ua, hiai a tuni'n leng hiai na muh leh doctor leh nurse te banah medical staff tuamtuam te'n a i khopi sung a awareness a neihna uh pahtakhuai mahmah a, amaute gim leh tawl khawksa lou a pangte ahi ua, huaiziakin a mipite'n leng i mohpuakna om di ahi chih theihsa ahihman in a amaute houlimna saulou chik i nei ding a. Tua hiai nurse te kha kou kha bang khat di, amau toh paikhawm di, kou kha lead di maw, as a leader. Huai zoh tuni kha hiai, tua community spread, COVID kha community spread om ta in chin, huaiziak kha community lak a kha mask kuan bun a, mask kha bangziak i but dia maw. Huai zoh COVID toh kisai a bangchidan prevent dia chih huai thu khong, huchia awareness spread hi dan a tuni a hong pai. I hiai tua awareness na hih dan uh kha a tangpi a a pai dan maw, na paipih dan uh non gen thei diam, doctor? A pai dan chih leh tua hiai kou kha banner a om vek hia maw. Hiai banner pen kha bang khat din chin huai zoh huchia lampi lak a bang kua hiam khat mask bun lou, huai zoh hoihtak a tua bang khat standard protocol te a follow lou te kha huai mask a poimoh leh hawm di maw. Huai zoh hihtheih leh kha mask na but kei leh chances of spread kha tam ahi chia huai thu pen gen di. Hiai kha ni bangzah bang ana paipih ta na hi ua leh? Ni bangzah chih tuni hi mai. Tuni a bul patna maw? A tangpi a chu social media tamzaw kigen hia maw. Tuni chu actual field a kha kou kha tua nurse te toh staff te chih dia medical staff te maw. Huai pen kha hiai mun a bang khat actual a chih tu, without social direct interaction di public toh maw huai dan deuh a bang khat chih. Nang muhdan in a Lamka mipite i aware thou in na thei hia? Aware chu aware ahi chu ka thei a maw, hilele awareness chu a nei a, hilele follow zou lou chih kha tamzaw hia maw. Huai kha follow zou lou pen ziak a kha tuni kha hiai awareness drive kha kon nei chu hiai pen. Na muhdan in a leh, tuna kholai a vak na hi ua maw, bang a mask bun lou ahihkeileh thil tuamtuam SOP zui lou mi bangchibang in a na mu ua leh, huchibang tam lua in na thei hia? Huai dan in chu ka mu a maw, chia tua bang leh, tua in kim in kiam a i et chia leh mask bun lou leh tampi om lai a maw. Huai pen kha, huai amau ziak a leh tua community spread kha tam ahi chih kha kou side kipat kha ka theisak ut a maw. Tua tan leh tamzaw in chu follow zou nailou chih di hi, mask bun kha. Mipite theih dia poimoh na sak hiai awareness toh kisai a maw, na gen ut om lai bangbang non gen thei diam? Ok, tua corona chih kha bei nailou ei chu. Actually, the tua cases te kha everyday increase ei chu day by day maw. Huai zoh Churachandpur bang huchia tam ei chu comparing with other state a kha, district a kha. So, the thing is, tua most important three steps pen kha follow di maw. Number one kha bang a chih leh kha mask hoihtak a but di. Huai mask i but chia kha, mask dia but di dan style tampi om ei chu. Proper tua nose to mouth kha hoihtak a cover di maw. Number two a kha hand washing. Huai kha WHO steps of hand washing kha sabon toh tui toh hoihtak a 40 seconds kha hoihtak a soap di maw. On top of that, if hand washing pen kha available kei leh, they can use hand sanitizer. Huai a thumna pen kha social distance maintain di maw. Huai dan i zuih zoh leh chu tua community spread pen leh en bang kha prevent thei ahi chih chu corona pen kha further spread a ki prevent thei ahi chia huai ka gen ut. I doctor nang leh, hiai COVID-19 awareness toh kisai mipite theih dia poimoh na sak omte non gen thei diam? A tuam zaw, khol zaw gen be di zaw om khol kei a. Huai i lawmnu in hong gen, mask lam ngai poimoh toh, social distancing chih khong, hand wash chih khong kha i zui a. Ana na hi, coronavirus apat i vei khak apat i kiven theihna pen zaw hi mai a. A damdawi pen om nailou hi chi. Huai tan khong hi mai pha leh maw. Kipahhuai mahmah e, hun hoihtak non piak ziak in ua. Hong lohching un ua.